Qırım. Bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler, dindaşlar, aqşamlar hayır! Allahu Taalânıñ rahmeti, selâmı, bereketi, şifası üzerimizge olsun. Studiyada siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. Yüregimde ğam ve keder. Ne içün sorasañız, çünki Ramazan ayı soñuna kelmekte ve bu yılnıñ soñki Ramazan bereketi programmasını seyir etesiz. Şevval ayı dünyağa kelip, mubarek Ramazan ayı bitkenini bizge ilân etmekte. Bu ay devamında yayınlarımızğa Qırımnıñ ve atta dünyanıñ çeşit köşelerinde yaşağan vatandaşlarımız, dindaşlarımız qoşulıp, Ramazan ayı ketirgen duyğularınen paylaştılar. Bir çoq molla ve imamlar öz çıqışlarınen yayınlarımıznı yaraştırdı. Qırım musulmanları diniy idaresine, ayrıca Qırım müftisi Ayder Rustemov ve Ulemalar Şurasınıñ başı Suleyman Hayrullayevge teşekkürler bildiremiz. Bu ay devamında bizim yayınlarımız tek içtimaiy ağlarda 110 biñ kereden çoq baqtıñız. Biznen olğanıñız içün minnetdarmız. Arfe künlerimiz cümlemizge mubarek olsun ve bu arfe kününen bizim qardaşımız Nazlı Karaçül bizni şiirnen hayırlay, keliñiz beraber seyir eteyik. Arife künü bugün, Emine Üsein. Anam yapa çiburek, qoqu çıqarmaq kerek, Yarın bayram mubarek, Arife künü bugün. Hoş keldiñiz, qomşular, Sofrada elâl aşlar, İftarımız başlar, Arife künü bugün. Bir ay oraza tuttuq, Birlikte sabır ettik, Muradımızğa yettik, Arife künü bugün. Arifege qavuştıq, Dinimizge yaraştıq, Allahtan mücde aldıq, Arife künü bugün. İşte böyle, sayğılı teleseyirciler, quvançlı şekilde bugünki soñki yayınımıznı keçireyik. Allah Taalâ bizni aqşamlarımıznı eñ güzel beraberlikte keçirmege nasip eylesin. Ve böyle sevimli rubrikamızğa keçmek ister edim. Ramazan ayı dua ayıdır ve bu rubrikamıznı ayrıca Eşitkenime köre, teleseyircilerimiz begendi ve sevindi ve bugünki bu rubrikamıznıñ Ali İmran suresiniñ 193-nci ayetinde nasıl dua bulunğanını bizge Eleonor İzmaylov, Bağatır köyüniñ müezini bizge tarif etecek. Keliñiz, seyir eteyik. Assalâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı din arqadaşlarımız! Ramazan ayı mübarek olsun, hayırlı olsun! Tutqan orazalarıñıznı Alla qabul etsin! Ramazan ayı dua ayıdır, Ramazan ayı ibadet ayıdır. Şu muqaddes Ramazan ayında Qurannı ögrenmek, oqumaq, o da bir ibadettir. İnşallah, biz de bu niyetni yerine ketireyik. Alla Taalâ üçünci suresinde, Ali İmran, 193-nci ayetinde buyura. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil imani an aminu bi rabbikum bi rabbikum fe amanna rabbena feğfir lena zunubena ve keffir anna ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Sadaqallahul azim. Şu oquğan ayetniñ manası öyledir, Ey Rabbimiz, aqiqat şu ki, biz Rabbiñizge inanıñız diye imanğa çağırğan bir davetçini eşittik. Aman iman ettik, artıq bizim günahlarımıznı bağışla, fenalıqlarımıznı ört, ruhımıznı eylernen beraber al, ey Rabbimiz! Şu ayetni izaatlasaq, Alla Taalâ bildire bizlere, Men bu yerniñ sabısıdırım, Men bu yerni yarattım ve sizlerni de yarattım ve sizlere aqıl-fırsat berdim. Ne manadan aqıl-fırsat berdi Alla Taalâ? Aqıl-fırsat bizlere kerek Alla Taalânı tanımaq. U bizim boy borcumız. Çünki biz bilmesek ve şu yaşayışını boş-bedava keçirsek, demek, soñ bizim işimiz cehennem azabın olacaq. Alla Taalâ şu yoldan uzaqlaştırsın bizlerni. Demek, Alla Taalâ bizlere aqıl-fırsat berdi ve biz Onı birinci tapma, tanımaq kerekmiz, ekinci, onıñ şariat boyunca yaşamaq kerekmiz. Ve insaniyet, elbette, tanığan soñ, kimse günahtan saqlanmaz. Çünki adam zatı öyle yaratılğan, epsimiz günah Hata yapa bilemiz. O içün, nasıl ayetinde aytıla, biz Peyğambere işandıq, yolğa turdıq ve Allahım, ya Rabbim, bizim yapqan günahlarımıznı afu et. Demek, biz epsimiz musulman olaraq Allahğa işanıp, afu soramaq kerekmiz Allah Taalâdan ve tilemek kerekmiz, cennet bağçalardan nasip eylesin ve cennette peyğamberler yanında, imanlı musulmanlar yanında yaşama nasip eylesin. Ve Alla Taalâ Şu muqaddes Ramazan ayında bütün yapqan yahşı amellerimizni qabul etsin ve bütün yapqan günahlarımıznı bir dane de qaldırmayıp afu etsin. İşte, sayğılı teleseyirciler, çoq sağ olsun Bağatır köyüniñ müezzini Eleonor İzmaylov öz fikirlerinen Ali İmran suresiniñ 193-nci ayetinde olğan duanen paylaştı. Allah razı olsun onen. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve şimdi canlı biznen daa bir musafirimiz bar. Bu Server qardaşımız, Server Temirkalâyev, molla. Ramazan ayı devamında Server ve diger vatandaşlarımız, mollalarımız, imamlarımız biznen bağlanıp, bizni dualarnen ögretip, Tefsirlerni bere ediler. Server, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar sizge. Aleyküm selâm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah razı olsun, cümlelerimizge hayırlı olsun. Cümlemizge çoq memnunmız sizni körmege. Aytqanım kibi, er aqşam siz beraberlikte bizni quvandıra ediñiz öz çıqışlarıñıznen. Allah siznen epiñiznen razı olsun. Amma bugün endi Şerefli Sultanımız Ramazan ayı, mübarek Ramazan ayı bizden ketmekte ve bu aqta ay bitti, nasıl fikirler, nasıl duyğular qaldırdı bu ay sizde şahsiy? Allağa soñsuz şükürler olsun, mübarek Ramazan ayı keldigi zaman bizler musulmanlar olaraq qarşıladıq, quvanç ile qarşıladıq. Allağa soñsuz şükürler olsun, Rabbimizniñ emirlerine boysınıp, bu mübarek Ramazan ayın ibadet ile keçirdik. Allahqa indirgen qanunlarına köre. orazalı olıp, kündüzleri oraza tutıp, sabırlı olıp, bütün özümizniñ göñüllerimizde, nefsimizde olğan isteklerimizin ellerimizde tutıp, Allahqa ibadet ile keçirip, aqşamları ise teravih namazları qılıp, Allaha soñsuz şükürler ketirip, duada bulunıp, Allahqa ibadet ettik. Allah Teala bu mubarek Ramazan ayında ettigi ibadetlerimizin qabul eylesin. Allah Subhanehu ve Teala bizlerin bu dünyada quvandırdı. Bu dünyada quvançımız Ramazan ayında, oraza tutqanların quvançı olğan birinci quvançı bu iftardır. yemek vaqtıdır. Ekinci ise, Allah ögünde turdığı zaman quvançımız olacaq, mutlaqa. Ve Allah Teala öyle derece berdi ki, oraza tutqan insanlarğa, onlar içün ayrı bir qapı cennetke yarattı, Rayyan qapısı. Ve oraza tutqanlar, Allah nasip etse, bu Rayyan qapısından cennetke çağırılacaq, Ey, oraza tutqan Rabbiñ qulları, kiriñ cennetke bo qapıdan, dep, bizler de Ramazan ayı keldigi zaman böyle quvanç ile qarşıladıq Ramazan ayın, çünki ümüt etemiz, Allah ögünde bizler de bo qapıdan kirgenler aralarında olacağımızın ümütimiz bar ve ondan ğayrı, ondan ğayrı Allahqa daima tilekte bulundıq, çünki oraza tutqan adamın Duası mutlaqa qabul olunur, em de eñ güzel vaqıtı olğan iftarğa yaqın olduğı vaqıtleridir ve bizler, elhamdülillah, bu mubarek Ramazan ayında bu duaların ettik ve Allah subhanehu Allah ve qabul teala etsin. bizim dualarımızın qabul eylesin ve ebet bu quvanç göñüllerimizde pek büyük oldı ve bugünki künde Ramazan ayın ozğardığı vaqıtte bizler ise Göñüllerimizde işte Ramazan ayı kite, Allah'ın rahmeti, merhameti, bu Ramazan ayında olduğı rahmet ve merhamet başqa aylarda yoqtır. Amma bizler bu Ramazan ayına alıştıq, bu merhametke alıştıq. Bizler dua ile iftarlar etmege alıştıq ve Bugünki künde biz ozğaramız Ramazan ayın, ebette, göñüllerimizde böyle bir acı deyim, nasıl deyim, bardır ve ümüt etemiz, Alla subhanehu ve teala bizlerge nasip etecek, kelecek yılğa sağ-selâmetlikte, inşalla, bulunıp da, bu Ramazan ayın daa bir kere qarşılamağa, inşalla. Server bey, Ramazan ayını eñ güzel şekilde qarşılamağa tırıştıq, talap ettik, endi Ramazan ayını Bu sultanımıznı eñ güzel şekilde nasıl ozğarmamılımız, nasıl yapıp bu aynı ozğarmaq kerekmiz? İşte, ozğarmaq, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellemniñ zamanında olduğı sahabileri dey, Ramazan ayın yarım yıl bekler ediler ve Ramazan ayından soñ ekinci yarım yıl o Ramazan ayın ozğarğan alında ola ediler. Böyle, göñülleri böyle alda edi da. Bizler de eñ güzel şekilde ozğarmaq, Alla subhanehu ve tealâğa şükürler ketirmek. Bu Ramazan ayında nasıl şükürler ketirsek, kelecek aylarda da öyle şükürler ketirmege tırışmaqtır. Eñ güzel şekilde ozğarmaq, bu, Allah'ın bir emrini yerine ketirdik. Allah'a soñsuz şükürler olsun. İşte, Ramazan ayın qarşıladığı vaqıtte oraza ile keçiriñiz dep, Allah subhanehu ve tealâ emir etti. Bizler bu emirin yerine ketirdik, Allağa şükürler olsun. Em de bu emirin yerine ketirip, Allah'ın razılığına inşalla yetişem dep, bu ayın ozğaramız. İşte bayram namazlar, eñ güzel şekilde bizim qartlarımızın, etraflarımızda olduğı musulmanların bu mubarek bayram ile hayırlap, Allah subhanehu ve tealâğa cemaat olaraq şükürler ketirip ve cemaat olaraq Allah Tealâ bizlerge kelecegin qısmet etsin dep, kelecekte Allah subhanehu ve tealâ bizlerge sağ-selâmetlikte bu mubarek Ramazan ayına da yetişmeye qısmet etsin dep, işte bu alımız, göñül alımız. Böyle olmaq kerektir, deyim, ve bu güzel şekil olacağıdır. Bu Ramazan ayından çoq dersler almaq kerektirmiz. Çoq dersler almaq kerektirmiz özümizge ve inşalla, men desem, Allah nasip etse, bodır, işte, eñ güzel şekilde Ramazan ayın ozğarmaq. Ve soñki künleri men er musafirlerimizden bu sualni sorayım, sizden de soramaq isteyim, Server bey. Asıl da bu Ramazan ayında biz böyle ibadetlerimizni çoqlaştırğan edik, em de namazlar, em de Quran olsun, em de sadaqalar olsun, Allağa çoq şükürler olsun. Endi, elbette ki, Ramazan ayı bitecekte bu işler de bitip başlay. Bu protsessni Azlaştırmaq içün ne yapmalımız? Ramazan ayında yapqan ibadet, çoq ibadetlerimizni başqa aylarda da yapmaq içün nasıl tevsiyeler berer ediñiz? Nasıl öz özümiznen, nefsimiznen nasıl küreşeyik? Ebette, Alla subhanehu ve teala musulmanlarğa yardım etedir. Alla subhanehu ve teala dua qabul etken Rabbimizdir ve qulu dua ettigi zaman Allah Teala sevinedir. Em de bizler, musulmanlar olaraq, bu mubarek Ramazan ayın ibadet ile keçirdik, Allah Teala qabul eylesin, em de kelecegimiz başqa aylar, deyik endi yıl boyunca aytayıq, yıl boyunca bizler ne yapmalımız? Bizler bu mubarek Ramazan ayında Allahnıñ emirine nasıl boysundıq? Allahım, Seniñ indirilgen qanunıñı yerine ketirem, oraza tutam, qabul eyle, ibadet etem, qabul eyle, nafile namazlarımı çoqlaştıram, qabul eyle. Allahım, ya Rabbim, duada yeceler ile bulunam, qabul eyle. İşte, bu vaqıtte bizler Allahım, ya Rabbim, bizim bu yükselgen derecemizin Yıl boyunca bizlerde qorçala. Yıl boyunca bizler bo derecede olayıq ve bo derecen yükselmeye tırışayıq da, kelecek Ramazan ayına bo derecen yükseltip qarşılamaya Rabbim qısmet eyle bizlerge dep duada bulunamız. Bu birin bir tarafı diycemiz da, birinci tarafı. Ekinci tarafından Men deyim ki, bizler añlamaq kerekmiz, Allah Teala bizlerin yarattığı vaqıt bizlerin yaratmadı tek Ramazan ayında ibadetler etmek içün. Allah Teala Quran-ı Kerimde buyurdı, Ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Men cinleri ve insanları ancaq maña ibadet etsinler diye yarattım, dey Allah Teala. Ve bizler Allah'ın yaratılğan qulu olıp, Allah'ın emirlerin yerine ketirmege boynumız borcu. Boynumız borcu kün-künden, boynumız borcu afta-aftadan, aylardan, yıllarnen işte Allah'ın emirlerini yerine ketirmek emirdir. Allah'ın emrini yerine ketiremiz ve Ramazan ayında Allah'ın emrini yerine ketirip nasıl quvançta bulunamız, öyle de başqa vaqıtlerde Allah'ın emirlerini yerine ketirip quvançta bulunacamız. Çünki adam öz Rabbin razılığına yol tutıp da, o razılıqqa yaqınlaşqan vaqıtte tek quvanç olur. Tek göñülinde baht duyğuları olur ve o zaman, o zaman, işte, insan Allahqa yaqınlaşması ile göñüli de köterile, taqvası da yüksele, em de ettigi ibadetlerin daa ziyade eteyim dep, ettigi areketin daa çoqlaştırayım dep, Allahqa Doğru kitedir insan, aşqadır diycemiz da. Bizler ise, men deyim, bu cetten çoq areket etmek kerekmiz. Özümüzün terbiyalamaq kerekmiz. Nasıl terbiya ile? Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem qaldırğan yolu ile, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem qaldırğan terbiyası ile bizler özümüzni terbiyalamaq kerekmiz. Ve o zaman bizler Rabbimizniñ razılığına yaqınlaşacamız. Mına, misal içün, hadisi qudside Alla subhanehu ve teala Peyğamber aleyhissalâtu vesselâmnıñ sözleri ile böyle buyura, dey ki, Adamğa nasıl baylıq qazanmaq içün areket etmek kerek olsa, Ne qadar areket etmek kerek baylıq qazanmaq içün. Ve sizler tüşünmeñ ki, cennetni areketsiz qazanacaqsız. Tüşünmeñ ki, cennet böyle boştan-boş yengil kelecektir. Yoq, cennetni qazanmaq içün areket etmek kerek. Allah'ın razılığını qazanmaq içün bizler yaptığı areketlerimizin Allah'ın emirlerine lâyıq olsun dep yaqınlaştırmaq kerekmiz. Ve o zaman, o zaman biz Ramazan ayından ğayrı Allahqa ibadet etecemiz. Ramazan ayından ğayrı başqa aylarda da Ramazan ayında kibi davranacamız Rabbimizin razılığına. Ve bu bizge pek güzel bir yardımcıdır. Bu fikirler bizler içün pek güzel bir yardımcıdır, deyim men, cesme böyledir. Öyle tüşüncüge kelem men, Ramazan ayından ğayrı başqa aylarda areketimizin çoqlaştırmaq, güzelleştirmek, ahlâqlarımızın, derecelerimizin yükselttirmege nasıl eteyim deseñ, bu tüşünceden dalacamız ve bu dünya baylığını nasıl qazanayım desek areket etemiz, Allah'ın razılığını qazanmaq içün bizler de areket etmek kerekmiz, özümizni terbiyalamaq kerekmiz, nefsimizni elimizde tutmaq kerekmiz. İşte, böyle alda adam özün terbiyalaydır. Ve Allah'ın emirine bağlana. Ve elbette ki, Ramazan ayı bu, böyle büyük bir medresedir. Medresede, medresede ise ne yapalar? Oquylar, bilgi alalar. Bu Ramazan ayı bizge nasıl oqu, nasıl ders bermekte edi ve bu aynı keçirdik, Allah'a şükürler olsun. Nenen çıqmaq kerekmiz? İşte, doğru aytasız, bek büyük bir medresedir. Birinciden, bu ay sabır ayıdır. Sabır ayı. İnsan Allah rizası içün sabır sahibi olmaq kerektir. İşte, sabır sahibi olduğu zaman, men aytmayım, yapqan areketlerden uzaqlaşacaq, oturacaq, öz başına sabır etecek, o lafta dügül. Allah'ın emirleri Bizlerge daima emir qala ve bizlerniñ boynumıznıñ borcu bu emirlerge boysunmaq. Amma aralarımızda, areketlerimizde, davranmalarımızda bir-birlerimizge qarşı sabırlı olmaq kerekmiz. Allah rizası içün çoq şişiylerin bir-birlerimizge bağışlamaq kerekmiz. Allah rizası içün bizler aralarımızın Qattırmaq kerekmiz, bağlanmaq kerekmiz bir-birlerimizge. Bu Ramazan ayı bunı bizge ögrete. Ne aqqında aytam? Bizler Ramazan ayı toplanıp iftarlar keçiremiz. Bizler Ramazan ayı daa çoq camilerde toplanıp ibadetler etemiz. Bizler bu mubarek Ramazan ayında Allah'ın indirilgen kitabını çoq oquyıq. Ve oqudığı zaman bizler bu kitaptan büyük bir dersler özümizge alamız. Bu Ramazan dersleri dediñiz kibi. Ve bu bizge köstere sabır derecesi, ekinciden birlik derecesi, ne qadar yüksektir bu birlik. Çünki bu Ramazan ayında bizler bu birlikke o qadar alışamız, soñ Ramazan ayı keçtikten soñra bizler bu toplum birligini hatırlap, Göñüllerimizde böyle bir suqlançı qala da, aqlımızda Ramazan ayında böyle toplaşaydık dep bir-birlerimizge hatırlayıq. Men deyim, bu pek önemli tarafıdır Ramazan ayınıñ. Allah'ın emirlerini sabır ile yerine ketirip, boysınıp yerine ketirip, bir-birlerimizin qatırın derecelerimizin bir-birlerimizge qarşı eñ güzel arekette bulunmaqtır ve bir-birlerimizin yañlışlıqlarımızın, cemaat yañlışlıqların affetip, güzel tarafqa deñişmektir. Men deyim, bizler içün pek önemli dersler budır. İnşallah. Bu dersler de fayda ketirsin bizim hayatımızda ve bizim baqqan teleseyircilerimizge bu mubarek vaqıtlarda ne tiler ediñiz, Server bey? Allah Taalânıñ, Rabbimizin eñ güzel şekilde Rabbimizge şükürler ketirmek. Allah'ın, Rabbimizin, menim Rabbim, merhamet. Rahmet sahibi olğan Rabbim, men içün, Allah Teala men içün, er adam men içün diycek, Allah Teala bir rahmet kitabını indirdi, yol kösterici kitabını indirdi. Eñ güzel bu kitabın yerine ketirgen peyğamber indirdi, Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem. Eñ güzel şekilde bizlerge bir yol qaldırdı Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bizler, sayğılı cemaat, bunı derecesini añlamaq kerekmiz. Musulmanların Allah tarafından indirilgen rahmeti pek büyük ve eñ birinci rahmet, men deyim, bu Allah'ın Qur'an-ı Kerimi ve Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem qaldırılğan sünnetidir. Buna bağlanmaq boynumıznıñ borcu, sayğılı din qardaşlarım. Ve bizler buña bağlansaq, Allah Teala bizlerin dualarımızın mutlaqa qabul eter. Allah Teala bizlerin tutqan işlerimizde mutlaqa yardımcı olur ve inşallah cümlelerimizge bu dünyada da ahirette de hayır sahibi olmaya nasip eter. Bizler bunı unutmayıq da, bu şükür ketirgen Rabbimizge şükür ketirgen qullardan olmaya tırışmaq kerekmiz da. Bizler Allah Teala tarafından ingen rahmetine soñsuz şükürler Rabbimizge ketirmek kerekmiz. Neçün desek, Abu Bakr radıyallahu anh, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellemniñ eñ yaqın dostu, Buyurğandır, O menim Rabbim, men ise Onıñ qulum. O men ile ne istese yapar, amma men, qul olaraq, mutlaqa Allah'ın emirlerini yerine ketirmek kerektirim. Onıñ içün Allah Teala cümlelerimizge Rabbimizin eñ güzel qulları olmaya qısmet eylesin. Bizim halqımızğa birlik-beraberlik nasip eylesin. Birligin derecesi pek yüksek, onı coymayıq. Birlik içün bir-birlerimizge qavuşayıq, bir-birlerimizge yapışayıq, bir-birlerimiz ile davranayıq daima, yardım eteyik ve inşalla budır bizler içün baht ve çaslıq bizim ümmetimiz ve halqımız içün. Çoq sağ oluñ. Soñki, bu yılnıñ soñki Ramazan bereketi programmasına qoşulıp, böyle canlı şekilde öz duyğularıñıznen, öz fikirleriñiznen paylaşqanıñız içün teşekkürler bildiremiz. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağdan Server Temirkalâyev mollamız bulundı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve, elbette ki, Ramazan ayı bitkende er insan neni qıdıra edi? Qabul etmesini qıdıra edi, yapqan işlerini, ibadetlerini, umumen Ramazan ayını qabulını qıdıradır. Ve bunı nasıl bilmelimiz, yapqan işlerim qabul olundımı, olmadımı? Keliñiz, bu sualge Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov Ramazan nefesi rubrikamızda cevabını berecek. Keliñiz, beraber seyir eteyik. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Elhamdülilâ, elhamdülilâ, elhamdülilâ. Ale daa Ramazan ayınıñ mubarek künleriniñ çerçevesinde aytmayım, artıq saatlar qaldı, belki de bu mubarek ayınıñ yekünmesi, yekünlenmesi içün. Şimdi ise böyle bir meraqlı ve müim mevzunı soñ nefesimizde kötermege İsteyim bu Ramazan soñ nefesimizde. Bu mesele ve bu soru bizim tutqan orazalarımız, bizim yapqan ibadetlerimiz qabul, maqbul olundımı ya da olunmadı? Aslında böyle bir sual eger bir insannıñ aqlında peyda oldı, doğrudır. Peyda olmalıdır. İşte, sayğılı musulmanlar, sayğınlı müminler, bu aqta ne aytmağa isteyim ki, belli bir işaretler bar. Siz, elbette ki, bu işaretleriñizni öz nefisiñizni, öz ayatıñıznı eyice talil etip te añlaya bilirsiñiz. Bu birinci alâmet nedir? Birinci alâmet bu, yapılğan günahlarğa qaytmamağa. Ve aslında mantıqlıdır, doğrudır. Nasıl insan da oraza Ramazan ayında tutup, nasıl Alla subhane taalâ onı bağışlasın ki, eger o yengil-yengil yapqan günahlarğa qaytsa? Bu şey olmamalı ve insan eger de tevbe etkende özüne aytacaq, ya men kene de qaytarım, ya men kene de bu günahnı yapacaqsam, bu doğru degil, aytsın, inşalla yapmam, yapmam da, qaytmam da, böyle azimet köstersin. Bu birinci alâmettir. İkinci alâmet, kerçek bir musulmannıñ, müminniñ qalbi, yüregi qorqar. Allahu subhane teala onıñ amelini, onıñ tutqan orazasını, onıñ yapqan namazlarını qabul etermi, etmezmi? Bu aqta, baqıñız, Allah subhane teala ne ayta? Vellezine yu'tune ma atev. Vasıf ete, Müminun suresinde, 60 ayetinde, Bu insanlar bağışlanğanını bağışlaylar. Ve qulubuhum vecila. Ve bu arada, bunı bağışlanğanda, olarnıñ yürekleri titrey. Ne içün? Ennehum ilâ rabbihim raciun. Çünki olar, muaqqaq ki, bir kün kelecek ki, Rabbilerine qaytacaqlar. Annemiz Aişe radıyallahu anhu bu ayetni añlamadı ve sordı, Ey, Resulullah, bu ayette şarap içkenlerniñ aqqında mı laf yürsetile, yani günahkâr insanlar mı aqqında laf yürsetile? Yoq, dedi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya ibnete Sıddık, Sıddıqnıñ qızı, yoq, bu ayette Sadaqa bağışlanlarnı, namaz qılğanlarnı aqta laf yürsetile. Olar bu ibadetlerni qılalar ve o anda da qorqalar, Alla subhane taalâ olardan qabul etmeyecekmi, etecekmi? Bu alâmettir ve bu işarettir. Ayrıca daa işaretler ve alâmetler bar ve bu Allahqa yaqınlaştırğan Yaqınlaştırğan amellerni sevmek, Allaha subhane taalâ çoqça dua etmek, ibadet qılmaq. Eger sizde bu barsa, Ramazan ayından soñra özüñizde körseñiz, inşallah, bu işarettir, Alla subhane taalâ sizniñ Ramazanıñıznı, orazalarıñnı qabul etkenini, inşallah, dep aytamız. Ve başqa alâmet, Bu, Allah subhane taalâ, bilesiñiz, eger de Allah subhane taalâ bir kişiden qabul etse bir şeyni, hayırsever amellerni, ibadetni, o, oña dan yol aça, daan çoq hayır iş yapmağa. Ve hususta böyle ayetlerni ketirmege mümkün, Fe emmâ men a'ta, Amma bergen, bağışlağan kişi olsa, yani sadaqa çıqartqan kişi, Allah yolğa, Allah yolunda bağışlağan kişi ve Allahtan qorqqan kişi, ve saddaqa bil husna, ve bütün şeriat boyunca tasdiq etse, şeriatnı tasdiq etse, fasanuyessiruhu lil yusra, Allah subhane teala ayta, biz muaqqaq ki onı Yengilleştirecemiz yengil yoluna, yani Allah subhane taalâ ona açacaq ve açacaq, açacaq ve açacaq. Yengil olğanını, doğru olğan yolunı açacaq. Ve tam aksine, eger de Allah subhane taalâ körse bir quldan, bir insandan qızğançsızlıq ve işte dinimizge qarşı yapılğan şeylerni, günahlarnı, o, Artıq onıñ içün bu yollarnı qapatacaq, hayır yollarnı onıñ üzerinde qapatacaqtır. Ve soñ işaret ve alâmet olaraq bu, salih olğan insanlarnı, dürüst, samimiy olğan insanlarnı, Allahnı sevgen insanlarnı arasında bulunmaq, çünki bu, avsaqu ural iman, nasıl Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdı, eñ qaviy bir imannıñ bağla, bağıdır, dep buyurdı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve daa bir noqta qaldı, daa bir incelik qaldı, bu, kibir ve ucb duymamaq yapqan ibadetlerimizde. Çünki bazı insanlar, yani böyle oraza tutalar da, hayırsever işler yapaylar da, soñ bunı köstermege çalışalar. A, men bunı tuttım, a, men yaptım. Böyle olmamalı. Ve bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, atta bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kimge bütün günahları bağışlandı, o ayttı ki, Kimse sizden birisi öz amel ile cennetke kiremez. Ve sahabeler sordılar, Atta sen bile? Atta men bile, dedi Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Biz aslında cennetke kirecemiz Allah'ın subhana teala rahmet, rahmetine ile köre. Allah subhana teala Epimizden tutqan orazalarımıznı, yapqan ibadetlerimizni qabul-maqbul eylesin ve inşalla kelecek Ramazanlarğa, nice Ramazanlarğa qavuştırsın. Ve salillâhümme alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. İşte, sayğılı teleseyirciler, ocamız aytqanı kibi, eñ müim böyle bir Ramazanımız qabul etilgen alâmeti, bu eger de biz, er insan öz-özüni bilgeni kibi bir kimse onı bilmez. Epimiz özlerimizni, husurlarımıznı özümiz bilemiz. Eger de Ramazan ayı keçip de biz olarğa qaytmasaq, bilgen, yapqan günahlarımıznı yañıdan tekrarlap yapmasaq, demek ki, Biz temizlendik ve Allah Taalâ bizni qabul etti, orazalarımıznı, Ramazan aylarımıznı ve böyle qullarımızdan epimizni Allah Taalâ olmağa bizlerge nasip eylesin. Biz ise devam etemiz ve şimdi ise daa bir bugünki yayınımızda Ramazan dua rubrikası video levhasına keçmek ister edim. Al-Araf suresiniñ 89-ncı ayetinde nasıl dua olğanını bizge Şeriat ilimleri namzeti Şevket Kurtumerov aytıp berecek, keliñiz beraber onı seyir eteyik. Allahnıñ selâmı, rahmeti, bereketi olsun bu Ramazan ayınıñ soñki künlerinde bizlerni seyir etken din qardaşlarımıznıñ, aptelerimizniñ üzerlerine olsun. Allahu Teala bu ayda tutqan orazalarımıznı, etken ibadetlerimizni ve yapqan dualarımıznı qabul ve maqbul eylesin. Ramazan ayı bu dua ayıdır ve bu hususta sizlernen Quran-ı Kerimniñ Araf suresindeki 89-ncı ayetinen paylaşmaq ister edim. Estaizu billah, Qad ifterayna alallahi keziba, in udna fi milletikum ba'de iz neccanallahu minha. Ve mâ yekûnu lenâ en ne'ûde fîhâ illâ en yeşâ'allâhu rabbunâ, vesi'a rabbunâ kulle şey'in ilmâ, alellâhi tevekkelnâ, rabbenâ iftah beynenâ ve beyne kavminâ bil haqq, ve ente hayrul fâtihin. Sadakallahul azim. Allah subhanehu ve teala bu Quran-ı Kerimniñ ayetlerinde şöyle buyurmaqta, mealen, Allah bizni ondan, küfürden, şirkten qurtarğan soñ, tekrar sizniñ diniñizge qaytsaq, Allahqa qarşı yalan uydurğanlardan olurmız. Rabbimiz Allahnıñ istegeni başqa, Yoqsa bizim sizlerniñ yañlış yolumızğa qaytmamız biz içün asla mümkün olacaq bir şey degildir. Rabbimizniñ ilmi er şeyni sarıp alğandır. Biz yalıñız Allahqa tayanırmız. Rabbimiz, bizniñ qavmımız arasında adaletnen üküm et. Sen üküm, qarar bericilerden, qarar bericilerniñ eñ hayırlısıñ. İşte, körgenimiz kibi, bu ayette de Şuayb aleyhisselâmnıñ ve onıñ etrafında olğan qavmı ve onıñ arqasından ketkenler arasında öyle bir vaqia olıp keçti. İqtidar saipleri İman etkenlerni öz dinlerinden qaytmaları içün oğraştılar. Lâkin bu sefer olar da qabul etmediler. Ve ne içün öyle bu musulmanlarnıñ böyle vaqialarında böyle cesaretli olğanını köstergen şeyler nedir? Olarnı bu qadar küçlü imannı yapqan şeyler nedir acaba? Ne içün öyle yaptılar? Bu aslında er vaqıtlarda öyle edi. Peyğamberimizniñ vaqtında, bizim vaqtımızda ep öyle zulum etken adamlarnıñ qarşısında musulmanlar ep küçlü turdılar, cesaretli bir şekilde öz turuşlarını devam ettiler. Bunıñ aqiqatı nedir acaba? Ne içün öyle ola? İşte, bu qavmini, insanlarnı o qadar bir cesaretli qılğan şey, olarnıñ olğan imanıdır. Olarnıñ aqiqatnı tapqanları içün böyle areketler yapa ediler. Tüşüniñiz, bir insan bu dünyağa kele ve onıñ etrafında olğan şeyler, küneş, dağlar, bulutlar olsun ve er şey onıñ etrafında olğanını köstere ki, ve insan olarnıñ aqqında tüşünmege başlay ve tüşüngen soñ bularnıñ er biriniñ, er varlıqnıñ bir ihtiyacı olğanını köre. Er şey bir şeyge muhtactır. Lâkin bu ihtiyac şeyni yerine qoyğan, öz vaqtında, öz yerine köre yaptırğan şey ve bu şey varlıqlarnıñ da oğa ihtiyacını issetkenini bildirgen şey de nedir acaba? Bu insan öyle şeylerni tüşüngeni vaqıt, mutlaqa Allah Taalânıñ bir varlıq olğanına, var olğanına ve tek olğanına inana. Allahu Taalânıñ böyle vaqiasında insan böyle şeylerni ögrengen soñ, öz-özüne öyle sualler başlay, Ya bizlerni kim yarattı? Eger Allah bizlerni yarattı, bizler Allahtan kelgen olğanımıznı ve kene de Allah tarafına, Allah Taalâğa baracağımıznı bizlerni isbatlay. Lâkin öyle bir sual çıqa, ya ne içün bizler Allahtan keldik, Allağa ketecekmiz ve ne içün mında yaşaymız? Bu sualge bir çoq cevaplar Allahu Taalâ bizlerni ögrete. Ve bu şeylerni ögretmek içün Allahu Taalâ insanlarğa dinini ögretmek içün peyğamberlerni yollay. Ve mında bizler olardan ögrenemiz, bizlerniñ nasıl doğru yaşamaq olğanını ve özümizniñ fıtratına köre nasıl doğru bir şekilde yaşağımıznı Allahu Teala bizlerge kitaplar, peyğamberlerni yolladı. İşte o vaqıtlar peyğamberler öz mücizelerini kösterip, bizlerni olarğa inanmamız içün olar öyle mücizeler köstere ki, olar da Allahtan kelgenini bizlerge köstere. Peyğamberligini isbatlağan soñ bu insanlar musulman olıp, onıñ arqasında ketmege başladılar ve kördiler ki, iqtidar saipleri olsun, olarnıñ eline kelmediler. Çünki bu iqtidar saipleri zalimler er bir, er vaqıt böyle kimselerge qarşı çıqtılar. Ne içün degendey, çünki onıñ arqasında ketkenlerni olğanı vaqıt olar, iqtidar saipleri, öz mülkini, öz vliyaniyesini, tesirini qayb edecekler, yoq etecekler ve coytacaqlar ve olarnıñ itibarı, pasiyeti yoq olacaq. Olar bundan qorqa ediler. Aynı vaqıtta, olarnıñ qorqqan şey aslında Allanıñ Rabb olaraq qabul etmesidir. Ne demektir bu? Allanıñ Rabb qabul etmek, Onıñ, yani Allahu Taalânıñ bu dünyada yaratqan, insanı yaratqan ve olarğa ve bu insanğa köstergen nizam, nizamğa köre yaşamaqnı, qanunlarına köre boysunmaqnı ögretkendir. İşte bu insan ne vaqıt Allahnıñ insannıñ öz sahasında, er yaşayışnıñ er vaqiasında qabul etkeni vaqıt, Allahnıñ Rab olaraq qabul etkenini bizlerge köstermektedir. İşte bu insanlar, yani zalım kimseler, Allanı Rab olaraq qabul etmege istemediler ve bunıñ içün olarğa qarşı çıqtılar. Lâkin qarşı çıqqanları vaqıt musulmanlar qaytmadılar öz dininden. Olar cesaretli bir şekilde olarnıñ qarşısında turğan ediler ve öz aqiqatını körgen soñ, bu aqiqatnı coytmağa istemediler. Meselâ, olarnıñ vaqiası bu şeylerge, bu vaqiağa beñzey. Meselâ, biz küneşni köremiz, küneş aqiqattır, lâkin bu zalım kimseler onı yoq etmeycekler, bu küneşni qapatamaycaqlar, lâkin olar bulut kibi bir belli vaqıtlar içün qapatmağa çalışarlar. Lâkin ruzgâr, yel kelgeni vaqıt bulutlar qaça, yoq olacaq ve küneş kene de ap-açıq bir şekilde ortada olacaqtır. Körgenimiz kibi, Bu vaqialar musulmanlarnıñ cesaretlerini qaydan kelgenini bizlerge ögrete ve bizlerniñ bu vaqialarda Qırımnıñ qıyın vaqtınlarda bizlerge küçlü olmaq içün bizlerge bir çoq şeyler ögretmektedir. Ve bizler bu ahvalda Er vaqıt musulman olaraq olğanımız içün Allanıñ kitaplarına boysunıp, Allağa işanıp, tevekkül etip, er vaqıt Onen areket etmek kerekmiz. Allağa dualar etip, inşalla Allahu Teala bizlerni bu zulümden çıqaratacaq, ya bizlerge yardım etecek ve bizler bu vaqianı deñiştirecekmiz, ya da Allahu Teala olarnıñ başına bir belâ çıqartacaq, o da Allahnıñ işidir. Lâkin bunı unutmaq kerek, unutmaq kerekmeymiz. Bizler bu bu yaşayışta er vaqıt Allahtan razı olmaq kerekmiz ve Allahnıñ istegeni kibi areket etmek kerekmiz. Çünki eger bizler Onı razı etken yolundan ketmez isek, Allahu Tealânıñ yardımı bizlerge olmaz ve kelmez. Lâkin bu Ramazan ayında Allahu Teala bizim günahlarımıznı bağışlasın ve bizni yañlış yollarından, yañlış fikirlerinden ve yañlış qıyın vaqialardan qurtarsın inşallah. Ramazan ayıñız mubarek olsun! İşte, sayğılı teleseyirciler, muqaddes vaqıtlarında bulunamız ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem aytqanı kibi, Ramazan ayınıñ soñki kününde ezanğa qadar, ikindi namazından ezanı qadar, aqşam ezanına qadar vaqtında Allah Taalâ o qadar insannı cennem ateşinden qurtara eken, ne qadar bütün ay devamında. Baqıñız, bu vaqıtlarda şimdi bulunamız ve bundan da ğayrı Allah Taalâ bu vaqıtı Mıtlaqa oğa yapqan duaların da qabul etmekte. Onıñ içün ellerimizni köterip, şimdiden de, bütün ay kibi dualarımıznı etip, şimdi de Allahqa dualarımıznen bulunayıq. Ve bizni, halqımıznı, ümmetimizni, Dragobıçta yaşağan bizim vatandaşlarımıznıñ balaları Ramazan bayramınen hayırlağanlar ve bizge öz video levhasını yolladılar, keliñiz, seyir eteyik. Selâm aleykum, sayğılı teleseyirciler! Biz Qırım, Ukraina ve bütün dünya musulmanlarını. Kelecek Oraza bayram men hayırlaymız! Tutqan orazañıznı, yapqan ibadetleriñizni. Oquğan dualarımıznı. Qılğan teravih namazlarıñıznı. Allah qabul etsin! Halqımızğa ve bütün dünyadaki musulmanlarğa. Allah yardımcı olsun. Ramazan pek bekledik. Karantinge baqmadan, oraza aynı quvançnen, faydanen keçirdik. Oraza tuttıq, namaz qıldıq. Dinimizni ögrendik. Ana-babalarğa yardım ettik. Mubarek Ramadan, seni pek sevemiz! Kelecek yılda sabırsızlıqnen bekleycemiz. Ramazan ayı soñuna kelgeninen Ramazan bereketi programması da yekünlenmekte. Yarın saba saat sekizde Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder Rustemovnıñ bayram hutbesi canlı seyir ete bilesiñiz. Ramazan ayı yılnıñ eñ güzel, eñ merhametli, eñ hoş ayıdır. Ey, Ramazan ayı, biz sennen hayırlaşmağa istemeyik, qalğanıñnı ister edik. Ey, Ramazan ayı, sen bizni yükselttiñ, temizlediñ, bizlerni daa da yahşıca yapıp Allahqa Taalâğa yaqınlaştırdıñ. Biz özümizni tündürüst, temiz duyamız, amma yazıq ki, sennen bir yılğa sağ. sağlıqlaşmağa mecburmız. Ey, Ramazan ayı! Öz qoquñnen sen bütün dünyanı toldurdıñ. Biz bu ay devamında muqaddes Quran-ı Kerimni oqudıq, hayır işler ve imanımıznı qaviyleştirmek içün diger ibadetler yaptıq. Kün devamında biz aş ve suvdan vazgeçip, geceleri teravih namazlarını qıldıq. Ey, sevimli Ramazan ayım! Er sene sen kelip bizlerni qurtarasıñ, tınçlıq bağışlaysıñ, yüreklerimizni quvançnen toldurasıñ. Eñ esası, yaşayış tez keçip ketkenini bizlerge hatırlatasıñ. Ey, Allahım, bizlerge Ramazan nefesini yıl devamında saqlamağa, Ramazan derslerinen qullanmağa, sabırlı, merhametli, cümertli olmağa nasip eyle. Ya Rabbim! Sen bizlerge bergen nimetleriniñ içün şükürler olsun. Sen bizlerge oraza tutmağa imkân berip, orazalarımıznı açmaq aş bergeniñ içün çoq sağ ol. Allahım, bizlerni Ramazan ayından soñ da öz başımızğa qaldırma. Bizlerni doğru yoldan ayırma. Bizlerge, yaqınlarımızğa, bütün musulman qardaşlarımızğa Seniñ razılığıñı qazanğanlardan olmaqnı eyle. Qırımtatar halqımızğa serbest Qırım ana Vatanımızda yaşamaqnı nasip et, ey Allahım! Bizlerge Vatanımız azat etilüv yollarını köster, ya Rabbim! Bizim günah ve qusurlarımıznı bağışla, tutqan orazalarımıznı, yapqan ibadetlerimizni qabul etip, cennet bağçalarına kirmekni nasip eyle, ya Rabbim! Ya Rabbana, ya İlâhena, ya Mevlâna! Elhamdülillâhi Rabbil âlemin! Oraza bayramlarıñız hayırlı ve mubarek olsun! Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar. Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn, femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh, ve en tesûmû hayrun lekum in kuntum te'lemûn. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân, femen şehide minkumuş-şehre felyasumh, ve men kâne merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar, yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. Ve litukmilul iddete ve litukebbirullahe alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Felyestecîbû lî velyu'minû bî leallehum yerşudûn.